Ngithini? Nenzani? Ngenzani? Nenzani? Hawu. Kanti bhuti ngingachaza. Ngingachaza bhuti. Angazi lutho mina. Cha mina ngingachaza bhuti mina bengize lekhaya ngizwe kuthiwa ngiqashisa ngamatende ngizoba nomsebenzi kwami. Unkosikazi wami itende sebekubiza ngetende wena. Angimkalele usayizi wetende. Usayizi wetende lo. Angazi ngizothini mina. Ngiyacela futhi. Nibo nje bekabeqashwa amatende. Usanokuxabana ngawo. Ngo-26. Oh, imani ngichaze ngichaze ngichaze. Umalume wami lo kade ngale ebengekho ngala la ufike ngoba yimina umuntu obengale yena esangale. Nina beningakabi na. Angithi wena ubungale. Bengale. Engala yena. Engala. Ehhe. Wasinike wena. Cha siqale soba ngale sobabili before yena bengala. Ngikhuluma le 26 ngiyacela. Ayikho ke lento oyishoyo wena. Sengala. Lutho. Ngeke bakwenze lutho. Ebengale umalume mina ngafika ngale ngamenza sabe ngala. Lalela ke manje usengala. Angikwazi ukwenzeka la kodwa ngiyazi ukuthi umalume wami ngeke abe ngala ngingekho mina. Yebo lento imputane lento ongitshela yona. Ayikho lento oyichazayo. Malume sebe ngala ingoba ngempela ngempela ebengakazayifikele. Hayi singala sonke manje. Khumalo ngicela ungangibulali futhi. Oh ngeke ngikubulala. Angikwazi ukwenzeka la kodwa ngiyazi ukuthi umalume wami ngeke abe ngala ngingekho mina. Yebo lento imputane lento ongitshela yona. Ayikho lento oyichazayo. Nihambe la ekhaya. Siyahamba. Nihambe la. Ebengakazayifikele. Hambani la. Hambani la kwami. Asambe. Bangangibulali. Ngeke. Hayi angikwazi ngokubulala. Ngizomlengisa ngethawula lo. Nginamabhadi. Ngizomlengisa ngethawula. Ngizojwayela. Ngizomlengisa ngethawula nobabili. Ngizomlengisa ngethawula nobabili. Uyezwa wena? Ngizomlengisa ngethawula nobabili. Umuntu wamabhadi. Yabo. Ngizomlengisa ngethawula nobabili. Umuntu wamashwa lo. Ngeke. Kodwa nkosikazi. Yini lo ongenza yona?